Anjir, motor gue kenapa? Anjir, pas setelah gue gas full baru sembuh, ternyata gue lihat ini talinya hilang, cok. Mungkin kehisap, anjir. Mana apa gue tadi jatuh, cok, dari sini pas gue mau ambil pendas mobil, cok, di jalan raya, cok. Anjir, ini untungnya masih nyala sih, pasportnya masih nyala, cok. Bang, cok, gini amat jaketku. Mungkin jatuh kali ya talinya. Di sini sih bunyinya kenceng banget, cok. Oke, bang, oke.